Паянхи кун электричествӑсӑр пурӑнма ҫук тесен те йӑнӑш пулмӗ. Пӗр ҫур сехетлӗхе ҫутӑ сӳнсенех алӑ-ура ҫыхӑнса ларать, тӗттӗмре ним ӗҫ те тума ҫук, кил-ҫуртри хатӗр-хӗтӗр те ӗҫлемест. Тен, ҫавӑнпах энергетиксем асамҫӑсем евӗр туйӑнаҫҫӗ. Ҫынсене пурӑнма хӑтлӑ условисем туса парас тесе вӗсем ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри энергетика тытӑмӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 65 ҫул ҫитет. Ҫак сумлӑ ҫавра ҫулпа ҫутӑпа тивӗҫтерекенсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Энергетика тытӑмӗнче Константин Константинов 30 ҫула яхӑн тӑрӑшать. Аслӑ шкулта ӑс пухнӑ хыҫҫӑн ӗҫе вырнаҫнӑ та ҫавӑнтах вӑй хурать вӑл. Ӗҫ нихӑҫан та ҫӑмӑл пулманнине палӑртать Константин Валентинович. Халӑхшӑн тӑрӑшасси яланах тӗп вырӑнта пулнӑ уншӑн. Халӑха ӑшӑпала, вӗри шывпала хӑтлӑх пултӑр халӑхӑн. Самый пӗлтерӗшли ҫавӑ. Кӑҫал Атӑл тепӗр енче угольный котельнӑйсем вырӑнне газовый котельнӑйсем туса хута яратпӑр планра. И хулара, Шупашкарта кивӗ котельнӑйсене ҫӗнӗ котельнӑйсем ҫине улӑштарма ӗҫлетпӗр. Чылай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн Константин Константинова Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Тав хучӗпе чысларӗҫ. Ытти ӗҫчене те тӗрлӗ наградӑпа хавхалантарчӗҫ. Энергетика тытӑмӗ эсир чуна парса ӗҫленипе аталанать. Кунӗн-ҫӗрӗн ҫанталӑка пӑхмасӑр эсир электричествӑпа тивӗҫтеретӗр, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.